Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. J'espère que vous allez bien. Tura kan i d-leḥqeɣ si lxedma, attan d lxemsa ɣir ɛecrin. Nniɣ-as ad wen-d-xedmeɣ la vidéo. Cedhaɣ-ken grave. Wwḍeɣ-d swiɣ ayefki s uɣrum aquran. Allah, Allah, texdem-it-id yemma, ad tt-iḥrez Rebbi. Nniɣ-as ad wen-d-xedmeɣ une petite vidéo akka. Ass-agi aql-i tawenza di tyemmat. Am ṣḥab-nni n zik, ad tent-iḥrez Rebbi, tid yemmuten ad tent-iṛḥem Rebbi, ncallah. Voilà. Donc, nniɣ-as ad wen-d-ḥkuɣ quelques blagues. Ad teḍsem ciṭuḥ, ad tekksem ciṭuḥ ɣef wulawen-nwen. Lḥal ass-agi yecbeḥ, acki-t yiṭij. Voilà, donc, ilaq yiwen ad yeḍs ciṭuḥ et tout. Ass-agi aql-i en forme. Donc, ad wen-d-ḥkuɣ. Yiwet n tmeṭṭut tewwi argaz-is ɣer ṭṭbib. Tedda yid-s akkit, yeẓra-t ṭṭbib-nni. Ami d-iffeɣ, truḥ ɣur-s, tenna-yas: "Leɛnaya-k a ṭṭbib, amek yella wergaz-iw?" Dɣa yenna-yas ṭṭbib-nni, yenna-yas: "Ah, wah a madame," yenna-yas, "argaz-inan-inem ur yeɛǧib ara." Tenna-yas: "Meḥsub nekk yeɛǧeb-iyi a ṭṭbib. D tamara kan ḥemmlen-t warrac." Yiwen n lilab teɛǧeb-as tcixt-is, akka am nekkini. Dɣa yeɣmez-as. Dɣa terfa tcixt-nni, tfeqqeɛ, ur tt-yeɛǧib ara lḥal. Tenna-yas: "Teẓriḍ, azekka ncallah awi-d imawlan-ik." Ixem-as akka lilab-nni: "Ah, a madame, si aql-i kan ur wjideɣ ara, déjà tḥarbeḍ ɣer zzwaǧ." Tella yiwet n temɣart di l'Angleterre, i berra akkagi, ur tessin ara la langue. Teɛweq amek ara tuɣal s axxam n yelli-s, truḥ ɣer yelli-s. Wa tufa-d Lydie dɣa teqqim i berra tebda. Akka i tedda s teqriḥt, ad tewteḍ i leǧdur. Akka i tedda s teqriḥt, lɣaci ttɛeddayen. Armi d-iɛedda yiwen, yenna-as: "Acu akka a yemma, ad ig Rebbi d lxir?" Tenna-yas: "Yewwi-k-id Rebbi, tfehmeḍ-iyi-d, meqqar ad yi-tessiwḍeḍ s axxam n yelli." Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ, tiḥdayin, acku d timeddukal akkagi s tsiwel, jamais tessiwel s yisem-is, neɣ a tafunast, a taɣyult, ḥacakum, teẓram akk amek, a tibekkit. Par contre, ma nnaɣent, ad s-tebdu: "Tu sais, ma chérie, c'est la dernière fois. Tfehmeḍ? Non, xaṭi a ḥebbu, mačči akka. Ẓer d acu ara m-iniɣ, ma belle. Attention. Tfehmeḍ?" Yiwet, tenna-yas i wergaz-is: "Tecfiḍ a ḥebbu amek i nemyussan?" Yenna-yas: "Cfiɣ, meqqar numéro i temdakelt-im, teṭṭfeḍ kemmini tewwiḍ, yečča-yi Fox." Yiwen umezṭul akkenni, iruḥ ad ixdem l'opération, ur ken-ɛniɣ. Yenna-yas ṭṭbib: "Monsieur, l'opération-agi 50% ad terréussi, 50% xaṭi." Yenna-yas umezṭul-nni: "Maɛlic a ṭṭbib, xdem-iyi-tt deux fois, ad nsiweḍ 100%." Voilà, iɛum-awen i wass-agi, ha. C'est bon, allez, jemɛet lqecc-nwen, allez, allez, awḍet axxam. Surfet-iyi, ass-agi, je suis en forme, ẓriɣ acu yi-xedmen akka, peut-être d iṭij-agi bien et tout, neɣ je ne sais pas. Ad wen-d-iniɣ ḥemmleɣ-ken grave, grave, ay imelḥanen-iw, à des prochaines vidéos. Ḥawet-iyi-d les j'aime, s'il vous plaît. S'il vous plaît, win ay iwalan la vidéo, ad yi-d-ixdem j'aime, d'accord? Akk les commentaires-nwen imelḥanen, ibaḥanen, akka am kunwi. Voilà, nekk ad ɛeddiɣ ad prépariɣ les fiches akk i wazekka, ncallah. Win ixeddmen ad t-iɛin Rebbi, win yettɣiman deg uxxam kif kif ad t-iɛin Rebbi, parce que même tid yettɣiman deg uxxam d tixeddamin, voilà. Nekk ass-agi tenna-yi-d yemma kemm ay yessewwen imensi. Donc ad ruḥeɣ ad prépariɣ imensi, après ad xedmeɣ ad prépariɣ i uzekka. Ḥemmleɣ-ken grave, grave, je vous adore. Bye bye. Mouah.